Muaj ib co neeg phem nrog rau cov neeg txawv teb chaws lawv tab tom yuav muab niam tub ntawm no tua. Muaj ib tug neeg phem ncaws rau tus me nyuam ntawm no nws ya ib tis ua rau nws tsis nco qab lawm, rau tus poj niam no nws quaj kawg nkaus li. Ntawd kuj muaj ib tug neeg phem rov qab ncaws rau nkawd ib zaug ntxiv yam muaj zog kawg nkaus li, rau ob niam tub ntog toj mus deb kawg nkaus li. Me nyuam kuj ntog mus ntsaws ib yav cov taws ya siab kawg nkaus li. Tus poj niam no thiaj quaj tas zog mus nrhiav nws tus me nyuam tab sis kuj raug tus neeg txawv teb chaws no ntes tau. Nws ntawd nws thiaj txiav txim siab tua tus neeg txawv teb chaws ntawm no tsis siv dab tsi kiag li, tsuas yog siv nws sab tes nkaus xwb. Tab sis hmoov phem kawg nkaus lub sij hawm no tub ceev xwm kuj tuaj pom caj. Yog li ntawd cov tub ceev xwm kuj tau ntes tus poj niam no los kaw lawm. Tus poj niam no muaj lub npe hu tias Kas Nyas. Lub sij hawm nws nyob ua nkauj nws kuj nco txog nws tus tub kawg nkaus li. Lub sij hawm nws kuj dhau los tau ntau xyoo lawm. Li nyob rau ntawm lub ntuj no lawv tau qhib cov kev sib ntaus no kuj yog cov chaw ntaus muay muaj lub npe hu tias MMA. Rau ntawm cov chaw ntaus muay no yog leej twg yeej kuj yog tus tau nyiaj ntau kawg nkaus li. Nyob rau qhov chaw sib ntaus lub sij hawm no tus neeg yeej kuj yog tus qub. Tus yeej saum no nws kuj muaj lub npe hu tias Richard. Lub sij hawm no tus tswv nyob rau qhov chaw sib ntaus no nws kuj tau tawm los. Li tus tswv ntawm no nws kuj muaj lub npe hu tias Nira. Nira nws kuj yog tus neeg phem uas nyob ntawm zaj hauv paus nam nws tau cuam ob niam tub ntawd tua. Yog li ntawd lub sij hawm no Nira nws kuj tau los tshaj tawm hais tias tseem tshuav ib txoj kev sib tw uas muaj ceem kawg nkaus nyob rau lub hli tom ntej no thiab yog leej twg yeej yuav tau nyiaj ntau kawg nkaus. Yog li ntawd kuj ua rau lawv txhua leej txhua tus nyob ntawm no txaus siab kawg nkaus rau Nira cov lus. Yog li tus nej pom ntawm no nws kuj yog phab ej, nws muaj lub npe hu tias Xas. Li nws kuj tsis yog tus tub ntau nrig li nej xav yom, nws kuj yog tus tub sab uas loj kawg nkaus li. Lub sij hawm no nws tus phooj ywg tab tom tuaj tub sab ncaj rau Ras lub chaw sib ntaus no, yog li ntawd nkawd kuj tau mus nyiag tej Ras tej khoom yog npaj ua khoom plig rau cov neeg sib ntaus. Yog li ntawd phab ej nkawd kuj tau muab nyiag thiab nqa mus tag nrho du lug li lawm, tsis tshuav ib qho dab tsi kiag li. Lub sij hawm Nira tau paub nws kuj mus tawm kawg nkaus li. Tab sis lawv yeej tsis paub cov tub sab uas nyiag kiag li. Tias ua ntej lawv yuav nyiag cov khoom no lawv twb tau muab cov koob caws ntawd tsoo piam tas ua ntej lawm. Lub sij hawm no Kas Nyas uas yog phab ej niam nws kuj txog lub sij hawm uas tawm nkuaj los. Yog li ntawd cov tub ceev xwm ntawm no thiaj tau muab nws cov qub xeeb qub teg uas thaum nws raug nkuaj lawv muab khuav cia pab rau nws tag nrho, kuj muaj cov nyiaj uas ntau kawg nkaus li, suav tsis txheeb kuj yog ntau lab kawg nkaus. Cov tub ceev xwm no kuj tau hais rau nws tias kom nws ua lub siab txias nws thiaj yuav tsis tau rov qab tuaj nyob rau hauv nkuaj no ntxiv lawm. Tab sis lub sij hawm ntawd Kas Nyas kuj teb rov qab rau lawv hais tias nws yuav rov qab tuaj nyob rau hauv nkuaj no dua ib zaug ntxiv. Kuj ua rau ob tug tub ceev xwm no xav ntau kawg nkaus li hais tias qhov tseeb tiag lawm. Tus neeg uas phab ej niam uas yog Kas Nyas xav tua ntawd nws kuj yog Nira. Yog li ntawd lub sij hawm nws tawm nkuaj los nws kuj tau tsim tej khoom uas yuav npaj mus tua Nira, caw nrhiav Nira mus rau txhua txhia qhov chaw. Lub sij hawm nws kuj tau pom Nira lawm. Yog li ntawd nws thiaj raws Nira mus rau nws qhov chaw sib ntaus. Nkag mus txog sab hauv lawm nws kuj tau mus nkaum ntawm ib qho tsaus tsaus. Yog no Nira nws kuj tau mus tawm kawg nkaus li, yog li ntawd nws thiaj tau hais ib tug qhev kom nrog nws mus sib ntaus saum tshav tiaj. Lub sij hawm nkawd nce mus sib ntaus saum tshav phiaj, Nira nws kuj tau mus tawm kawg nkaus li, yog li ntawd nws thiaj ntaus nws tus qhev ntawm no yam sab kawg nkaus li. Nira nws kuj yog tus tswv ntawm no thiab nws kuj yog tus keej kawg nkaus li. Nws tus qhev ntawm no yeej saib xyuas tsis tau nws ib qho me me kiag li. Sij hawm nws ntaus tus qhev ntawm no yam tsis txuag ua rau tus qhev no nws kuj muaj ib tug me ntxhais nws kuj quaj kawg nkaus li. Tab sis kuj yog tias Nira nws npau taws dhau lawm nws thiaj li ntaus tsis txuag kiag li. Yog li ntawd Kas Nyas thiaj tau siv lub sij hawm no tua Nira tab sis hmoov phem kuj tua tsis raug, tua mus ntsia rau lub thoob roj tawg yam muaj ceem kawg nkaus li. Sij hawm no txhua tus thiaj li sib tw khiav. Thaum Kas Nyas nws khiav los rau ntawm ib qho chaw nws pom ib tug neeg zoo li nws yuav paub. Sij hawm no phab ej nkawd kuj tuaj tub sab ncaj rau hauv no. Thaum Kas Nyas ntshe pom phab ej coj tus yeeb yam zoo li phab ej txiv, yog li ntawd Kas Nyas thiaj xav lawm hais tias tej zaum phab ej tsis tau tuag. Lub sij hawm no phab ej nkawd kuj tau dhia los nkag rau phab ej ib tug phooj ywg lub tsheb. Nyob rau hmo no tub ceev xwm kuj zov ntawm tej kev puv nkaus. Sij hawm no phab ej nws kuj tau los tub sab txeeb nyiaj ncaj rau nws niam. Yog li ntawd nws thiaj li raug nws niam ntaus yam sab kawg nkaus. Phab ej paub tias nws yuav tsis dim lawm, yog li ntawd nws thiaj xaus ib lub li las tub ntsuj. Yog li qhov tub ntsuj ntawm no kuj yog nws niam thiab nws txiv nkawd qhia rau nws ntag. Phab ej xaus cov li las tub ntsuj no nws niam thiaj li tau paub lawm hais tias yog nws tus tub ntag. Vim thaum phab ej tseem yau phab ej niam nkawd khaws qhia cov tub ntsuj no rau phab ej dhau los, sij hawm ntawd phab ej dhia mus lawm. Yog li ntawd nws niam kuj tau soj raws nws los tab sis tub ceev xwm kuj tuaj ncaj nws niam. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no cov tub ceev xwm thiaj li tau muab phab ej, tab sis phab ej niam kuj tsis yog ib tug neeg dog dig li lawv xav kiag li. Yog li ntawd nws thiaj li saib xyuas cov tub ceev xwm ntawm no. Phab ej niam nws kuj muaj tub ntsuj zoo kawg nkaus li, yog li ntawd cov tub ceev xwm no yeej piv tsis tau nws ib qho me me li. Kuj tau muab cov tub ceev xwm no tua tuag tas. Lub sij hawm no kuj muaj neeg nyiag thaij tau, yog li ntawd lawv thiaj li tshaj xov xwm. Tej xov xwm no nrov mus thoob tib neeg kuj tsis muaj tus ntseeg kiag li hais tias ib tug poj niam yuav muaj peev xwm tag npaum li no, qhov no tsuas yog lawv ua leej tham ma das xwb. Tab sis lub sij hawm no muaj ib tug xib hwb nws tau tshwm sim los, xib hwb nyob rau ntawm qhov chaw qhia ntawv tes taw no nws thiaj tau qhia tias cov txuj ci no yeej muaj tiag. Tuaj tau ntau xyoo dhau los thaum haiv neeg Askiv lawv tuaj kav tswj nyob rau sab India ntawm no lawv tau muab cov tub ntawm no tawm tsam nrog haiv neeg Askiv. Tab sis lub sij hawm cov neeg Askiv tau kav rau sab India kuj tau muab cov neeg uas txawj cov txuj ci no tua tuag tas lawm, yog li ntawd lub sij hawm no neeg thiaj tsis tshua paub lawm. Lub sij hawm no phab ej niam kuj tau nrhiav tau phab ej qhov chaw nyob lawm. Yog li ntawd nws thiaj tau paub tias phab ej yeej tseem tsis tau tuag tiag tiag. Yog li ntawd tus yawg laus ntawm no kuj yog tus pab cawm phab ej thaum nws tseem me. Yog li ntawd phab ej niam kuj ua tsaug kawg nkaus rau tus yawg laus ntawm no thiab. Rau hnub no phab ej nkawd kuj tau tub sab khiav los ncaj nkaus lub tsheb nws niam nyob rau hauv thiab. Yog li ntawd phab ej thiaj xav lawm tias yuav rov qab txeeb nws niam cov nyiaj dua ib zaug ntxiv. Thaum phab ej mus txeeb nws niam cov nyiaj nws niam kuj tsis hais li cas, yog li ntawd phab ej thiaj txeeb khiav mus lawm. Niam kuj tsis tau tham qhia tias phab ej nws yog nws tus tub no, tab sis lub sij hawm no phab ej twb dhia mus lawm nws tsis tau qhia phab ej li. Tam sim ntawd Nira cov neeg kuj tuaj coob kawg nkaus tuaj ntawm nws niam, lawv yuav rov qab muab nws niam tua zaum ob thiab ua rhuav tshem kom nws tuag mus zaum no. Xws li nws ib leeg xwb nws kuj piv tsis tau cov coob ntawm no kiag li. Tam sim no phab ej tab tom faib nyiaj rau nws tus phooj ywg, yog li ntawd thiaj pom daim duab li cas ho muaj nws thaum tseem me thiab, yog li ntawd thiaj tau paub hais tias tus ntawd yog nws niam ntag. Lub sij hawm no phab ej nws kuj los pab nws niam ncaj, yog li ntawd nws thiaj tau siv cov tub ntsuj ntawm no saib xyuas cov ntawm no. Xws li thaum phab ej nws ua tiag tuaj nws cov tub ntsuj kuj hauj kawg nkaus li, yeej tsis muaj tus uas los txav ti phab ej kiag li. Lub sij hawm no kuj muaj tus qhev nws hu rau tus yawg loj hais tias muaj ib tug neeg heev kawg nkaus los pab tau nws niam lawm. Yog li ntawd Nira thiaj tau kom tso tus neeg ntawd, tus qhev tso rau Nira saib, Nira tau pom phab ej cov tub ntsuj zoo li tus neeg uas nws twb tau paub dua los lawm. Xws li nws kuj yog phab ej txiv ntag. Li phab ej txiv nws kuj muaj lub npe hu tias Phe Ru Mas. Tseeb tiag lawm ntau xyoo dhau los phab ej txiv thiab Nira nkawd kuj yog phooj ywg zoo kawg nkaus li. Tab sis nyob rau ntawm Nij Vaj txoj kev kawm tub ntsuj nws kuj tsis tshua keej npaum Phaj Ej, yog li ntawd nws thiaj raug nws txiv rau tus xib hwb uas yog Nij Vaj txiv ntawm no thuam. Nij Vaj ntawd li thiaj muab coj mus piv rau Phaj Ej txiv hais tias nws yeej tsis keej npaum Phaj Ej txiv kiag li. Yog li ntawd kuj rau Nij Vaj nws tsis txaus siab rau nws txiv thiab Phaj Ej nkawd kiag li. Nij Vaj txiv kuj tau cem Nij Vaj kawg kom rau rau siab ntawd thaum kawg Nij Vaj nws kuj tau mus txawv teb chaws lawm. Ntawm Phaj Ej niam thiab txiv nkawd los kuj qhia Phaj Ej kawg nkaus li thaum lub sij hawm Phaj Ej tseem me. Nyob muaj ib hnub Nij Vaj kuj rov qab tau los txawv teb chaws rov qab los rau ntawm qhov chaw ntawm no. Yog li ntawd kuj rau txhua tus neeg nyob ntawm no zoo siab kawg nkaus li vim Nij Vaj kuj rov qab los lawm. Nij Vaj tau los txog Phaj Ej txiv lawv kuj tau caw Nij Vaj lawv mus so thiab zaum. Yog li ntawd lub sij hawm no Nij Vaj nws kuj tau hais ib co tub ntsuj muaj lub npe hu tias King Boxer. Yog li ntawd Phaj Ej txiv kuj xav paub tias nws zoo li cas thiab kuj teb tau tias ces hmo no kuv mam li tso rau nej saib. Txog hmo no Nij Vaj nws kuj tau tso nws cov tub ntsuj nqa nyob rau sab txawv teb chaws los tso rau lawv saib. Nij Vaj nws kuj tau hais tias nws yuav qhia cov tub ntsuj no rau ntawm lub tsev kawm ntawm no. Tab sis lub sij hawm ntawd Phaj Ej niam uas yog Kas Nyas nws kuj tsis txaus siab, yog li ntawd thiaj tau xav lawm hais tias cov tub ntsuj yeej tsis tas los qhia rau lub tsev kawm no los tau. Lub sij hawm ntawd kuj muaj ib tug neeg txawv teb chaws nws tsis txaus siab, yog li ntawd nws thiaj li tau tawm los ntaus lawv ib tug me nyuam yaus nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no ua kiag rau hauv av lawm. Lub sij hawm no Nij Vaj txiv kuj tau los cem tus Meskas hais tias kom kav tsij thov txim rau tus me nyuam yaus. Tab sis tus Meskas ntawd tseem caum ib lub hnab looj tes sib ntaus los rau laus ntawm no hais tias kom ntaus nrog tus Meskas thiab. Txog tam sim no Phaj Ej txiv nws thiaj xav tau lawm hais tias cia nws mam li mus ntaus nrog cov Meskas ntawm no. Yog li ntawd Nij Vaj nws thiaj tau tso lus lawm hais tias yog leej twg ntaus yeej qhov chaw ntawm no cia rau tus ntawd qhia cov tes taw ntawd mus ntxiv. Yog Phaj Ej lawv yeej ces cia Phaj Ej lawv qhia mus, qhov yog Nij Vaj yeej cia Nij Vaj qhia cov tes taw King Boxer ntawm no. Nyob rau hnub no txoj kev sib tw nws kuj los txog lawm. Thaum Phaj Ej txiv thiab tus neeg txawv teb chaws ntawm no nkawd tau sib ntaus nyob rau zaum ib xws li lawv kuj ntaus rau Phaj Ej txiv ob peb teg yam sab kawg nkaus li thiab cov no lawv txhawj kawg nkaus li. Li Nij Vaj txiv yog tus xib hwb qhia nws kuj tsis kam mus zaum kiag. Tab sis lub sij hawm yog zaum thib ob no Phaj Ej txiv nws kuj tau ua tiag tuaj lawm, yog li ntawd tus Meskas no kuj tsis txaus nws saib xyuas kiag li. Phaj Ej txiv nws thiaj tau saib xyuas tus Meskas ntawm no yam muaj zog kawg nkaus li ua rau tus Meskas ntawm no kuj tau poob sam phiaj los mus lawm. Thaum tus neeg txawv teb chaws ntawm no nws kuj tsis txaus siab, yog li ntawd nws thiaj tau xav nce mus sim ib zaug ntxiv rau Phaj Ej txiv, tab sis kuj rau Phaj Ej txiv saib xyuas yam muaj zog kawg nkaus li. Lawv kuj tsis tau li cas rau Phaj Ej txiv lawv tog neeg kiag li. Lub sij hawm thaum kawg cov Meskas no kuj tau txaj muag kawg nkaus, yog li ntawd lawv thiaj sib tw dhia rov qab mus tas lawm. Xws li tseem tshuav Nij Vaj tib leeg uas thiaj tseem ua nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no lawm xwb. Nws tseem nyob vim nws muaj lub hom phiaj dab tsi uas phem kawg nkaus li. Yog li ntawd hmo nws thiaj tau nkag rau nws txiv txaj thiab muab rab riam nkaug nws txiv caj pas ua nws txiv tuag ua rau mus av lawm. Tom qab ntawd nws kuj tau mus hlaub tshuaj cov tshuaj txhaum rau cov tub kawm cov zaub mov noj. Lub sij hawm lawv noj mov zoo rau qhov Phaj Ej txiv nws noj ib lub ncuav xwb nws tsau plab lawm, yog li ntawd nws thiaj tsis noj cov zaub mov. Nyob rau hmo no thaum ib tag hmo Nij Vaj nws kuj tau los lawv lub vaj loog ntawm no. Xws li lub sij hawm no Phaj Ej txiv nws kuj los pom, nws kuj mus tsa txhua tus neeg tab sis kuj raug tshuaj txhaum, txhua tus ces tsuas ntuav dab tsi zoo nkaus cov neeg quas dab peg lawm xwb vim lawv huam tshuaj dhau lawm. Lub sij hawm no Nij Vaj nws kuj tau tshwm sim los nqa rab riam ya los mus nkaug rau Phaj Ej txiv lub hauv siab yam muaj zog kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm no txhua tus neeg txawv teb chaws cia li tshwm sim tawm los thiab nqa leeg rab riam los muab cov neeg ntawm no tua suab kaum du lug lawm. Nyob rau lub sij hawm no Phaj Ej txiv nws kuj tau qhib txoj kev tawm tsav nrog lawv txhua tus. Xws li tam sim no Phaj Ej niam nkawd kuj tau tshwm sim los hais tias yuav ua li cas Phaj Ej txiv thiaj li kom kav tsij coj Phaj Ej khiav mus, ntawm no nws mam li saib xyuas. Tsis txhob txhawj txog Phaj Ej txiv kiag li, yog li ntawd nkawd thiaj li kav tsij khiav. Rau lub sij hawm no lawv kuj tau cuam roj thiab laub roj mus rau Phaj Ej txiv, yog li ntawd thaum kawg lawv thiaj tau pom hluav taws mus kuj Phaj Ej txiv tau tuag rau ntawm qhov chaw no lawm. Nyob rau lub sij hawm thaum Phaj Ej niam tau qhia cov teeb meem no rau Phaj Ej tas, yog li ntawd lawv thiaj xav lawm hais tias cia rau Phaj Ej xyaum kawm tub ntsuj kom keej thiab nrawm li nrawm tau es yuav npaj mus nrog lawv sib tw nyob rau lub hli tom ntej no. Phaj Ej thiaj tau xyaum raws nraim li thaum ub nws niam thiab nws txiv tau qhia nws dhau los. Yog li ntawd nws niam kuj tau ntsia lawm tias tej zaum nws cov tub ntsuj yuav piv tsis tshua tau nws txiv cov. Nws niam thiaj li tau mus tshawb ib daim kab xev qub qub uas yog nws txiv daim thaum ub coj los tso rau nws kawm. Nws txiv tus duab Phaj Ej kawm raws nraim yam nws txiv ntag. Yog li ntawd tsis tau pes tsawg hnub Phaj Ej cov tub ntsuj nws kuj tshaj lij kawg nkaus tuaj lawm thiab zoo tib yam li nws txiv ntag. Ho lub sij hawm no nyob rau ntawm Nij Vaj nws kuj tau paub lawm tias Phaj Ej yuav tsum tau koom nrog lawv txoj kev sib ntaus zaum no xwb. Yog li ntawd nws thiaj txiav txim siab mus tso ib tug neeg nyob hauv nkuaj los. Tus neeg no nws kheev ntaus tus neeg tuag coob kawg nkaus li. Sib ntaus sam phiaj nws kuj ntaus neeg tuag, yog li ntawd nws thiaj raug nyob hauv nkuaj. Yog li ntawd Nij Vaj thiaj li xaiv tus neeg los nyob rau Nij Vaj tog. Tam sim no kuj yog lub sij hawm uas txoj kev sib tw los txog, Phaj Ej thiab tus neeg ntawm no nkawd tau sib ntaus, Phaj Ej nws kuj ib nyuag txuag nws zog lawm. Yog li ntawd kuj rau tus neeg ntawm no ntaus muab Phaj Ej qhau rau vau rau hauv. Tsis tas li ntawd xwb nws kuj siv nws lub zog zaws Phaj Ej caj dab. Thaum kawg Phaj Ej kuj yuav luag nyoos swb lawm, tab sis zoo sij hawm rau qhov tas sij hawm rau zeg no kiag lawm. Rau Phaj Ej sab kawg nkaus li, tab sis zoo sij hawm qhov tas sij hawm rau zeg no lawm. Yog li ntawd Phaj Ej niam thiaj li hais rau Phaj Ej tias kom tsis txhob txuag kiag li, kav tsij ntaus mus ntxiv. Yog li ntawd txoj kev sib tw zaum ob rov qab pib, Phaj Ej kuj tau yuav tub ntsuj uas nws niam thiab nws txiv nkawd ib txwm qhia rau nws saib xyuas tus ntawm no, thaum kawg nws kuj yeej kiag lawm. Rau txhua tus tib neeg qw thiab qhuas nws lub npe nrov kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm no tus swb nws kuj tsis txaus siab, yog li nws thiaj ntaus nqa ib tug hlau los ntaus Phaj Ej nraub qaum, nws sab caj npab sab xis yam muaj zog kawg nkaus li. Yog li ntawd nws thiaj tau mus nyob hauv tsev kho mob, tab sis Phaj Ej kuj txiav txim hais tias yuav tsum yuav ntaus mus ntxiv ib zaug ntxiv. Yog li ntawd lub sij hawm no kuj txog Phaj Ej los ntaus nws khub tshiab lawm. Lub sij hawm no kuj mob nws sab caj npab sab xis kawg nkaus, tab sis nws kawg nkaus vim hais tias thaum me nws niam thiab nws txiv nkawd qhia kom nws siv ob sab du lug. Yog li ntawd txawm nws siv sab laug sab xis los nws kuj muaj zog kawg nkaus, saib xyuas tus ntawm no yam yooj yim kawg nkaus li. Phaj Ej kuj tau los ntsib tus kawg nkaus nyob rau zaum no, kuj yog ib tug keej kawg nkaus thiab. Ntawm no kuj yog tus keej kawg nkaus nyob rau zaum kawg no, tab sis Phaj Ej nws kuj muaj peev xwm ntaus tau yeej tus ntawm no mus yam yooj yim kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm thaum Phaj Ej yeej no kuj rau txhua tus zoo siab kawg nkaus li. Phaj Ej lub npe kuj nrov mus thoob lub nroog ntawm no, thiaj tau tshaj qhia rau txhua tus paub tias lub sij hawm no nws niam thiab nws nkawd twb rov qab los sib nrhiav tau lawm. Lub sij hawm no Nij Vaj nws kuj tsis txaus siab, yog li ntawd nws kuj muab txoj kev tawm tsam nrog Phaj Ej nyob rau lub sij hawm no. Tus li nyob rau ntawm nkawd txoj kev sib tawm tsam, Phaj Ej nws kuj yog raug mob me ntsis rau nws sab caj npab, li ntawd Nij Vaj thiaj siv lub sij hawm no ncaws mus rau ntawm nws sab caj npab thiab ntug nws nraub qaum ua rau nws vau rau hauv av lawm. Lub sij hawm no Nij Vaj kuj saib xyuas nws yam sab kawg nkaus li. Nij Vaj kuj yuav muab nws zaws caj dab tuag rau cov tib neeg ntawm no coob coob no ntsia no, tab sis nws kuj tsis yooj yim li ntawd. Lub sij hawm Phaj Ej yuav tuag nws kuj tau tuaj xav pom nws txiv lub ntsej muag tawm los. Yog li ntawd nws thiaj li sawv rov qab tawm tsam nrog Nivran ib zaug ntxiv. Yog li thiaj li muab Nivran qhau ya siab kawg nkaus los ntawm hauv av. Lub sij hawm thaum kawg Phaj thiaj tau sawv tuaj ntsuj no ntaus rau Nivran tuag lawm, thiab pub tau txoj kev ntxim siab rau nws txiv thiab cov xib hwb txhua txhua tus. Zoo siab tsoom phooj ywg sawv daws ua tsaug ntau nej tseem pab txhawb nqa thaum pib los txog thaum xaus no thiab. Thov nej pab tiv tam thiab nias like rau kuv, txhawm rau kuv tso tsab tsheb nej thiaj li tau pom. Ua tsaug ntau.